Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhante, Bhante, Sangho, Sangho, songsaror, songsaror, sagoror, sagoror, dukkanittun, dukkanittun, mukto onei, mukto onei, nirban, nirban, pebatte, pebatte, kormo, kormo, kormo pholore, kormo pholore, bicchej, bicchej, gurinei, gurinei, huji mone, huji mone, trisoron, trisoron, suddho, suddho, Ponchosil, Ponchosil, loye, loye, amar, amar, muri jeye, muri jeye, gyatigunor, gyatigunor, uddije, uddije, jigun baji agon, jigun baji agon, sigunor uddije, uddije, ecche, ecche, kothin sibor dan, kothin sibor dan, se loge, se loge, nanan babotte, nanan babotte, dan, dan, gurinei, gurinei, je punyoani olo, sittun gyati guttiunor uddije pani dalinei utsorgo guri ama gyati guttigun e dan pholani penei bek dugottun mukto odok. Ei danor punyoani loi amiyo jeno Buddho sasonot srabok songhor onno ikko oi nirban lagot pei ei boran magi. Ami ja hiju punno gorilong, siyani penei amar muri jeye gyati guttigun sugi odok. Ojol jagattun jen pani tol mokkedi jai, thik sedokke ami gocche punyoniyo amar mori jeye perettun sidu baja dokkoi sigon sora soriyani sero hittettun pani boi jenei jedokke guri mohasagoranire poripunno goregoi, thik sedokke amar punyoaniyo amar mori jeye gyati prettunor dora pora dora puron gorokkoi. Ecche ami jedokkani punno gorilong, se bek sompotti paide lab gorede punno debeda manuj bek poran bola a bek buttune penei sugi odok. Agajot theye, madit theye, riddhi bola debeda a sappune ami gocche punyoani penei Buddhor sason, Buddhor desonani ar amare bekkunore nitto rokka goro. Ei punyoani loi bojong manuj lagot no pedong, nirban noi song gom manuj lagot pedong. Ami nirban no jei song mitte dristi no onei sommok dristi odong. A manye baini gocche dan sil bhabona gom hamanit thei pattong. Nirban no jei song jonme jonme dol, dol heye, dol rong, dol rong, doge dage bek bisoyanit doba hadi a dol giritti pedong. Nirban no jei song jonme jonme ami bek dhormoyani hoi pattong. Sagoro dokke gombhir gyan bola teji a bego seje sora bigga lab guri pattong. Ama punyoani peinei debedagune okto mujim jor dedok. Pittimi phule phole bhori udok. Rajaun dharmik odok. Amar ei dan, ei sil, ei punyoani loi asokti khoy gurinei nirban lab guri pattong. Amar gocche ei punyoani loi jeno jonme jonme peret hule, tirjok hule, norogot, obisi norogot, hino hule no jonmedong. Ei pittimi sorgottun tumi jara ecche, eccho tumi bekkune ami gocche punyo kamani janilo. O pittimi, tui sakki oi thak, ei punyo kamani bek dukkani sej oi, sej ok, sej ok, sej ok. Idang vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idang vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idang vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo.